Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai kwtal job notification nailainai friends song. Chini Joint Recruitment Board ni bisingtwi chini Government of Tripura ni haino hai job notice kwtal nongkhorkha. Omo hwnkhe je advertisement nong 3, chini thanaio LDC hwnkhe 1, Group D hwnkhe advertisement nong 2, omo hwnkhe advertisement nong 3. O jaga total vacancy tongo 945 ta, 945. Hwnkhe omo wngkha various department, various department mane joto department no sogwi mano, omo hai department no hwnwi kunu sajak kwrwi. Hwnkhe friends song, o jaga o post ni bumung tamo tamo rwjak tongo. 1 number hwnkhe agri assistant, arpore 2 number hwnkhe junior operator pump, arpore junior multitasking operator hwnwi nai omo non gazetted post. Omo wngkha madhyamik pass hwnkhe apply khai manai friends song. Jara madhyamik pass hwnkhe borok apply khai manai, hwnkhe oro pump operator ni bagwi ITI sanjak mano, kintu oboni full notice nongkhorya kho, full syllabus nongkhorya kho, aboni bagwi ang notice nongkha hwnkhe nongno haino hai teisa video revise rwnai. Hwnkhe bwswk vacancy tong, buphuru simi apply cholinai, obono chwng tak nailainai. Friends song, omo apply wngnai chini 28 December ni simi, o mas ni December ni 28 tarik ni simi 2021 ni February ni 11 tarik jora cholinai. Omo wngkha online twi khe apply ma khainai, form fill up ma khainai. Hwnkhe bwswk jora twi fees nangnai, abo rwjak kwrwi kho, rwjak rwkha hwnkhe ang norokno sapinai. Hwnkhe obo wngkha bwswk vacancy tongkha hwnkhe number of vacancy, agri assistant 500 ta, 236 ta, 236 junior operator pump, arpore 209, 209, 209 ta junior multitasking operator ni bagwi. Hwnkhe friends song, omo reserve seat hwnkha hwnkhe ST, SC ni bagwi hwnkhe je government je reservation ni je rule swnammani, ST ni hwnkhe 31%, SC ni 16% hwnkhe je oboni reservation seat bakjaknai. Hwnkhe friends song, oro pay structure, beton ni pay structure, pay band 2 hwno obono, je o jaga o puila agri assistant ni bagwi hwnkhe 5700 ni simi 24,000 jora bongni pay scale, grade pay manai 2200 taka. Hwnkhe je junior multitasking operator tai pump operator ni bagwi hwnkha hwnkhe 5700 ni simi 24,000, oboni khe grade pay 2100 taka, 2100. Friends song, o jaga o je o pay revise hwnkha hwnkhe 2018 o je rule swnammani, o rule ni mote hwnkha hwnkhe 2 bosor ni pore regular wngnai, 2 bosor jora twi fix o chakri ma khainai, 2 bosor ni pore regular wngnai, nwng fix o 16,050 taka beton mannai puila o, arpore nwng regular wngmani pore 21,000 ni simi starting wngnai. Friends song, oboni qualification hwnkhe madhyamik pass, hwnkhe age limit hwnkha hwnkhe boyos hwnkha hwnkhe o jaga o friends song 18 ni simi 41 year jora rwi mannai, hwnkhe ST, SC tai PWD candidate rok hwnkha hwnkhe 46 jora twi rwi mannai, 46 jora twi. Hwnkhe bini syllabus, bini romdi bini exam fees tai joto question pattern rok aboni full notification phaikhe ang nongno teisa revise video rwnai. Hwnkhe omo wngkha chini kwtal job notification. Hwnkhe tai norok o video no like tei share khaina ta pokdi friends song, tabuk phano norok subscribe khaijak wngkhe subscribe khaidi, norokni bagwi ang daily daily mungsa ya mungsa latest information tubui tongo. Hwnkhe aswkno teisa jotono no haino hai hambai.